मैं मर जाऊंगा, लेकिन तिपरासा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन इस बार one last fight तो करके रहेगा। Nini naharmungo chwng salsa sogwi kha. Nini swmairokno chwng kwthang narwkha. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, thansa lama o himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani chobao, Bubagrani lamao thansani chobao. Hambai. Tini 3 September. Article 2 and 3 no rwgwinai Greater Tipraland mannani bagwi chwng Greater Tipraland swnamnani bagwi tini 47 Ambassa constituency ni under o tabuk chwng oro present bachajak Surendra Riangpara othoba Jagannathpur. Oro o chwng 47 Ambassa Block Committee ni netritwe o chwng oro tini bachalaijak chobak ni bagwi. Chwng obai kheno chini 47 Ambassa o chini bike packeting, bike bai packeting khainai rok prai 100 theke 130 rok hai chini bike already sara jaga no school de khulojak, office de khulojak, abo bo chini packeting cholai tongo. Under Ambassa RD block ni bisingtwi o yang omo Surendra Riang ni para ni bridge twi no malai phaio, Gondasora road. Oro chwng TWF, YTF, Tipra Motha miliwi no tabuk jora, tabuk chwng phungni 6ta thik time ni simi oro bachajak. Movement ni bagwi chwng tabuk 11ta 10 bajai tongkha, tabuk jora kuno oro violation kwrwi, peacefully no cholai tongo, kuno violation khainani riglak. Chwng obai kheno chini kendriyo committee bai dagejak othoba chini Maharaj, Sri Sri Maharaj Pradyot Kishore ni dagemani bisingtwi o chwng oro o chwng Greater Tipraland ni choba, one issue no chini Greater Tipraland, abo chini Tiprasa kwmai thangmano, 75 year kwmai thangmano mwthang narwknani hwnkhe no chini Greater Tipraland ni khub proyojon, abo apni sono to tai chwng kwtal khai sana nanglak ang asa khaio. Hai phano norok media ni bisingtwi chwng saklai rinani muchugo, chwng omo sudu tini September 30 tarikho 12 ghonta ni sudu bon bai chwng tonglak. Agami o chini teibo kendro committee bai wansukjaknai nangkha rengkhai chwng onirdisto kal chayawi nungyawi onoson hai khai phano national highway othoba single road, para ni school, college, office kachari no jotono gherao khai chini Greater Tipraland maya sak choba khainani bagwi joto oro chini phai manjak phainai warrior rok jotono khabai khubai thonwi phaijak. Chwng oro kuno negligence nukjakya, peacefully no chwng movement khainai, chini chobano khainani thangthani buini bwsarok chwngno kebengnani ta naitho. Chwng prai 75 year chwng oro kebengjakmang, kebengjakmano chwng aswk jora chwng tabuk bokhorok twi saimaya wng thangkha. Tabuk chini Maharaj Sri Sri Pradyot Kishore Manikya ni bisingtwi o chwng kaisa kichu na kichu ekta chini Greater Tipraland ni Article 2 and 3 no naharwi no chwng mannai, abo chini bisas, chwng abo poito chao, chwng Maharaj ni saka o no poito chao, tai chini Maharaj ni loge o jara senapoti hai khai kwrak kwrak dabor dabor neta rok jara tongnai rok borok ni saka o chwng poito chao, chwng peacefully chwng je dagejak ni mani rwktwi khaino chwng oro movement khainai, chwng oro kuno jamela khlaiglak, chwng jara chwng obono sar khai tongo, ambulance othoba fire service, hwnkhe dudh gari ebong bibhinno borok, fuji tuji gari rokno chwng kosto khai phano chini omo gate no khulo khulo phano rairi lairi tongo, kuno jamela khainani kok kwrwi. Tobe public kormochari wngthok, public wngthok, je any borok abono chwng allow khaiya, chwng obo hai kheno chwng uansukjak, tabuk chwng prai oro movement 4 ghonta, 5 ghonta hai cholai tongkha, chwng peacefully no tongo. Acha, norok amtwi khe je bon dakhukma bai nokni o sanmung rok bwswk, bwswk supungjaknai hinwi kha khe norok? Chwng naidi, chwng tabuk jora chwng nukha 75 year o je mungsa solution nukjakya. Tobe chini Tipra Motha hinwi, Tipra Mothani rajniti movement no nokharmani to apne sono to kwtal khai sana nanglak ang asa khaio. Obo jora kisa chikon sar baino chini kaisa ancholik bodol no no kendriyo sorkar ebong rajyo sorkar bar bar no chini Supriyo Maharaj no bar bar no Delhi o reng tongo, Delhi o kok salai tongo, chorcha wng tongo, chorcha ni table o alochona somalochona cholai tongo, abo chwng 100% biswas tongo. আছে সকলকে আমার সংগ্রামী অভিনন্দন। আজকে আপনারা সকলে জানেন, সারা ত্রিপুরা জুড়ে এডিসি এলাকাতে 12 ঘন্টা বন্ধ আমরা তিপ্রা মথা বুবাগ্রার মাধ্যমে বন্ধকে ডাকা হয়েছে। সেই বন্ধকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য 47 আমবাসা কনস্টিটুয়েন্সিতে বিশেষত তিনটা জায়গাতে আমরা এখানে road blockage plus আমরা পিকেটিং করছি, কাঠালবাড়ি, বাগমারা আর জগন্নাথপুর। যা দৃশ্য আমি আপাতত দেখছি, আমি বাগমারা হয়ে আমি কাঠালবাড়িতে এসেছি, এরপর আমি জগন্নাথপুর যাব। আপাতত যা দৃশ্য খুব ভালো সাড়া পাচ্ছি আমরা এবং ভালো সাপোর্ট পাচ্ছি এবং যে পরিস্থিতি খুবই শান্ত এবং সবাই মিলেমিশে এই বন্ধটাকে আনন্দের সহিত আমরা উদযাপন করছি, আমি বলবো এটা পালন করছি, উদযাপন করছি। আশা করি আমরা এই আমাদের যে দাবি বুবাগ্রার নেতৃত্বে আমরা পাবই, আমাদের যে অধিকার, আমাদের যে সাংবিধানিক অধিকার, কনস্টিটিউশনাল রাইট, এটা আমরা পাবই। তার জন্য আমরা এক হয়ে আমাদের নেক্সট জেনারেশনের জন্য আমরা কাজ করতে হবে। এটাই আমরা, আমার পক্ষ থেকে এটাই আমার মেসেজ সবাইকে, কাজ করুন, দফার জন্য কাজ করুন, পার্টির জন্য নয়, দফার জন্য কাজ করুন, আর দফার মানুষের জন্য কাজ করুন।